Ostia, perché proprio nialtri do ghemo da ndare in serca dei conei par pranso de Pasqua? Perché semo quei pi svei. Mah. Oh, serchemo anca de sbrigarse, che mi no go ancora cagà stamatina. Gavarò masimo mexora de autonomia. E te te incuciarè in qualche canton. Gaveva un gusto strano chel cunicio che gavi cusinà. A mi me pareva bon, rustego, ma bon. A xe stà na guera pa coparli. Eh, i ghemo ciavai a chel contadin che i tien moai su l'arzare. Moai su l'arzare? Ma sio sicuri che i fose conici? Oh, tosi, grasie pa i avansi del pranso de Pasqua, ma a pantegana xe bona in salmin, rosta resta dura e inbachetà. Pantegane? Dasì in cuio tuti do! Dove xe Ermelinda? A xe da ancò dopo pranso che no a se vede. Sarà ancora in ceso. A xe qua. A gheto ancora co nialtri? Come steto? Ma va in figa! Ah, si stai vialtri a confondere conei pa pantegane. E pantegane ga a coa longa e rece curte. Oh! Ara che vegnemo vanti. Quanto sboco! Fa la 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 la, la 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 la. Queo xe Nadae, mona!